Azul fell-awen, anṣuf yes-wen s aniwel n Sisi. Ass-a wwiɣ-awen-d taberkukest, un plat traditionnel i ssewwayen la région n At Yanni, ad xedmen, ad tt-ssewwayen i timennifrit, i tmeṭṭut ma ad tarew. Ad s-neqqar nekni timennifrit. Donc, taberkukest s ufurru, s tmellalin, akked lbaṭaṭa d lebṣel. Isufar ad theggim: yiwet n tpakit n rḍel n tberkukest akken n lba. Ad teddmem daki tlata tbeṣlin, tlata n tbaṭaṭayin. Ad tebḍum en petits morceaux, ad furren, d afurru yerkul, ala takka ssewweɣ di cwiṭ, ad tt-ssewweɣ cwiṭaḥ deg waman, ad s-uqmeɣ lemleḥ akked jumbo-yaki, cube de bouillon. Le cube de bouillon-yaki, i wakken, ḥemmleɣ nekk ad t-sxedmeɣ di les pâtes, i wakken ad sɛant lbenna. Yakk setta tmellalin ay yewwen deg waman, yakk d zzit uzemmur. Tura ad ruḥeɣ ad rreɣ taki ad teww deg waman di lemleḥ, yakk le cube de bouillon-inna. Wiki ad ten-bḍuɣ en petits morceaux, ad ten-sfurreɣ. Ad zwireɣ tura di tberkukest, aql-i rriɣ-d i waman. Ad s-d-uqmeɣ le cube de bouillon-nni akked lemleḥ. Ad s-d-rnuɣ cwiṭaḥ n zzit uzemmur. Ad ǧǧeɣ ad d-yawel. Mbeɛd ad greɣ taberkukest-nni. Ad tt-ssewweɣ nnefs usewwi, demi-cuisson, axaṭer ad s-kemmleɣ deg ufurru. Ad s-rnuɣ ad tt-sfurreɣ. Atan tura mi tewwa akkaki demi-cuisson, tecreb yakk aman-nni. Ad tt-id-ṣeffiɣ, ad tt-ǧǧeɣ ad takaw cwiya, ad as-ɛawdeɣ ad tt-sfurreɣ. Aql-i gezmeɣ-d lbaṭaṭa, akkaki en petits dés. Tura ad tt-melḥeɣ, ad tt-rreɣ ad tfur. Mbeɛd ad s-d-rnuɣ lebṣel. Atan tura taberkukest mi tuddam, aql-i smareɣ-tt-id ad takaw, ad tismiḍ cwiṭ. Mbeɛd ad as-rnuɣ, tura mazal kan ad tt-sfurreɣ i ubrid. Ma teww lxeḍra-inna, ad tt-rnuɣ fell-as, ad tfur. Tura ad rnuɣ, ad melḥeɣ lebṣel-agi, ad t-rreɣ ad ifur. Ma d taberkukest-agi ad tt-dehneɣ s zzit, parce que lemleḥ atan tewwa di lemleḥ. Ad tt-dehneɣ bac ur tettmenṭaḍ ara. Ad s-rnuɣ ad tfur i ubrid. Ɣur-wet ad tettum, ilaq ad tmelḥem cwiṭaḥ lebṣel-agi. Tusma kul lxeḍra, kul lḥaǧa ad tt-tmelḥem weḥd-s. Ad tfur, ad tesɛu lbenna. Ad tt-tmelḥem weḥd-s. Waki taberkukest akken i wen-nniɣ tewwa di lemleḥ. Atan dehneɣ-tt-id s zzit uzemmur. Attan tuɣal, attan. Ad rǧuɣ lxeḍra ad teww. Tura ad uɣaleɣ ar tmellalin, wwant. Ǧǧiɣ-tent wwant aṭas, parce que ttuɣ-tent. Ma twalim timellalin uɣalent akka, ṣafi wwant aṭas. La couleur aki violet. Donc, diri-t ma wwant mliḥ mliḥ. Ilaq akka arma d 5 dqayeq. Ttewwant belxef, ur ttaṭṭiment ara. Tura tebḍum timellalin-agi en petits dés, akkaki. Am lxeḍra. Mbeɛd ad tent-rwiɣ yerkul di tberkukest, attan ad tettfurru. Akka timellalin, ḥemmleɣ-tent ad wwent d tiwraɣin. Zdaxel ad tent-twaliḍ d tiwraɣin. Abrid-a ad tent-twalam amek i yuɣalent. Donc, akka ad tent-tgezmem. Voilà, en petits dés. Timellalin yezmer bnadem ad yernu, win i iḥemmlen aṭas n tmellalin. Ddmeɣ-d Tmanya. Snat ad tent-serseɣ sufella. Attan tura tfur-d tberkukest-nni. Ad s-d-smireɣ timellalin-nni bḍiɣ en petits dés. Ad s-d-rnuɣ lxeḍra-nni i sfurreɣ, lebṣel, lbaṭaṭa. Iwakken ad ten-dehneɣ kif kif-nsen. Ad ten-rwiɣ yakk akka. Ad ddmeɣ zzit uzemmur. Atan tura dehneɣ-tt. Qmeɣ-as zzit uzemmur. Rniɣ-as-d, serseɣ-awent-id akkaki d tacbaḥt. Ssarameɣ ad kent-teɛǧeb la vidéo. Waki tura le plat traditionnel n At Yanni. Ad t-ssewwayen di sbagam, i tmennifrit, ma d-ilal weqcic neɣ taqcict, ma yexten weqcic daɣen ad t-ttuqimen. Voilà, ssarameɣ ad kent-teɛǧeb, ssarameɣ daɣen ad tarrem la recette-agi. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as, uqmet-iyi j'aime, abonnez la chaîne Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.